Prangsi kardong pa lo kado e banta pini lamangso pherang ke mai ke phadang ko theke la hello niltum Journalist Association for Assam Jafa Karbi Anglong District a rule lapen Health and Family Welfare niltum chingki chingwai si penangan Karbi Anglong hawarlong atok anu dimlong an niltum free medical health checkup kipidami phansil niltum jisik chidang lo tasi labangso long non ke chengsi abang ke lalong niltum long pleading ke claim na bido labang ke kludung hawar pensipang chengpupo kludung long niltum 10 me madde pena dekan si niltum abang so ani ba bathik pon lo lapen mijung hawar langbong ding pi hawar lapen kakijan hawar sta niltum ke chengsi face bang bathik pon lo lapen abang so health checkup long niltum penangan warsa ista me long pon di labang ke niltum Ayushman Bharat pen osomara pat chupat hetu ma phansita me ke ultrasound size da medoji lapen ke cancer ke so phanda pe niltum hadak sita medo po lapen diabetes pen chenglok dak long po ri po lasi labang so long kado ko be ara sita me ke labang so non kiwang di ani phai ke barni kludung long padu da mi long kado be sita me ke ara sita me na chram chitukun do bosi ning thelu kado aholo nilitum Jafa Karbi Anglong District aru angparta District Health Society Karbi Anglong pen nilitum cherapet si nilitum la medical health check up la so bang tumaki joy pen sintum lang pon po la bang ke kludung ha war long ke non kirang ji ni phai ke barni si padok pon po la pen mijung along bang ke ni phai krip clear ni la pen langbong ding pi along bang ke bang ji ni phai inkoi rai sir ni angparta la kaki jan long bang ke ni phai inkoi rai nar ke barni la bang so chiklosi nilitum la long pi dim bang pe do ponit po lapen nilitum la ke fast face lo mate ke chengsi lo la bangso philo blunte nilitum dak lang phera ahawar pen ang tans tami nilitum ka break la borpung tara po pen chenglok lapen la mahamaya constituency lo tami paklongkam lapen nilitum la puvirbar athoy ka pen chenglok hantum mukasong hoya dimlong ang tami nilitum second phase abang nilitum klempon po la sila solong bangke nang litum kado be arat tumang tami nagkichirap nang chitudun lapen nang tumbang labang solong nang litum ali nang chuan dun di phansi tuning rig lo the nang litum la solong bang nang litum TV binwar ke so pen chenglok osomar chopat he pen chenglok nang litum la kaprek diabetes pen la pen kaprek meki so pen chenglok kado ko bian stami nang litum dak kecilang pon abar sai nang litum akijoy pen long pon ipo la pen nang lit la solong stami hala Ayushman Bharat card tamin tuma kijoy pen bang tumbang simar pon ipo la si la solong kado ko be hawararat tum han stami ardina gi pidon la penang litum kewang penang litum kiso nang chilan dunji phasen nilitum Karbi Anglong District Jafa arohin penang litum phanchuning riponik lo